Kidam tang phai kuni ni phai kre hini pen kreke thom nini apartment rasinja song sa hem lower dilaji dipualong ningka nesek amai mesen pen kapaman pon soarlo akira pavite jutang plengun e phuathe pi en ponsi kidam tang suri hini ra kre hini aninkan rasinja asong amahang pathek ponlo kidam tang apor pen sitami rasinja asong pen ningka nesek amai ke paman pona son thak thak si pining suri hini ra ingkora hini abaha apartment Rasinja asong mithanga sa hem lower dilaji along misen pen talon ponlo bangso amay along pinangan soarlo atu mithanga khai along akinang lapen soarlo tu majakong kachapavir vedeji aphan chingki chingwai pon ilikarbia khai along kisung ke boya pormate kithi ke jangapor lunse pimate charhe pi dovek nangji lasi lapusona kenang asai along soarlo tum tame kachirab dun thekji lapen charhe pimate lunse piatum ki claim ki damason ki pavir vedeji aphan ki dam tang pinangan apor pensitami labangso asai dengpon bomlo labangso ningkan esega mai ki jurani adap apor pen rasinja song amai phi kasang bepi pen song alama ingthur pondet pen aphi kuru pi kaku bepi pen karli tanga tuma phan kachiki mo asai dengpon la so phiane lo por phai ke pa por pen radamai pi ingni ponsi chingki je thana jamek dengpon lo Bangso amay long Karbiang Law Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangche Tongdonsi Rasinja song atumaphat ningpa thetikang lapen ki wang jilangar ni kenang jia son ke do analong tami chirap chito dun ji busi mayalong ningche pon Bangso amay long manpeng aluhia manpen lunse timung maiphu hemphu mukrang adorbar Rani timung pi Deputy Director Art and Culture Department Karbiang Law Autonomous Council lapen penangan manpeng aluhia tum chetongdonsi mayalong RDP dun Karbi bikheke kacharhe ajutang kepachan pen kepache thangje phansi nilitum kam ke claim nilitum ningkan keplo ke claim tang pini pen ke ningkan krisi asai ke cheng ponlo lasi nilitum la so asai ke claim ba joine penangan ke karbi la kithi ke jang hoke abar sai longlo nasi pini nilitum ar pudaka chelarlo la penke aku rat aphanta aku awareness kebana sonsi pini nilitum kam claim lo News report Karbiang Long Live